ini untuk kita bersama-sama, bukan Ustaz mau mengajar, tetapi kita berfungsi-fungsi cerita perihal seorang insan yang amat menjadi contoh tauladan kepada kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiranya apabila datang sahaja bulan Rabiul Awal, bukan sahaja masjid yang sibuk, rumah-rumah pun sibuk, daerah pun sibuk. Ya, pertama yang sibuknya apa? Ibu-ibu kita sibuk sejak di dapur. Yang bapak pula sibuk mencari telur. Biasa. Biarpun telur naik harga, tapi berkorban kerana cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Inilah tanda kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas daripada sebuah hadis bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in." Tidak sempurna iman seseorang daripada kamu sehingga dia lebih mencintai aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada kedua ibu bapanya, anaknya, dan juga seterusnya manusia yang lain. Ini kata Rasulullah. Ya, kata Rasulullah, kita mesti sayang dulu kepada Rasulullah. Kalau tidak sayang dan cinta kepada Rasulullah, belum sempurna iman. Bagaimana mau sayang Rasulullah Ustaz? Kita bukan nampak Rasulullah. Bayangkan, kalau contoh kita pulang ke rumah, kita cakap sama anak kita, "Oh sayang Nabi kan?" Sayang, tapi kita tidak sejak namanya. Tidak pernah kita tengok rupanya. Macam mana rupanya? Apalagi bapak ini cakap, rupanya ini macam muka bapak, tapi bapak kurang sikit handsome-nya. Nabi ini handsome sikit. Bolehkah cakap begitu? Untuk cungkil minat anak-anak kita untuk cinta Nabi, kenapa kita kepada anak-anak siapakah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kata, nampakkah muka Ustaz sana? Begitulah muka Nabi. Kalau kita lihat dalam movie-movie pun, Nabi-Nabi lain boleh dia menyamar, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh digambarkan. Kerana daripada hadis-hadis menyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah sempurna ataupun seindah manusia di pandangan manusia. Ya, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya di sini bukanlah untuk menunjukkan saya hebat, kerana saya yakin dan percaya Ustaz Muhammad Razali tadi, kalau mungkin dia kasih panjang sikit dia punya intro, habis dia punya modal tuan-tuan. Tak mampu saya urus niaga pada malam ini, habis Ustaz Muhammad Razali. Tapi malam ini kita kongsi, mudah-mudahan menjadi ibrah tanda kasih sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, ya. Kita memperingati kisah Nabi. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, ya, ketika masih berada di dalam kandungan ibunya yakni Aminah, ya, masih dalam kandungan lagi ayah Nabi yaitu Abdullah bin Abdul Muttalib sudah meninggal dunia. Masih dalam kandungan lagi tuan. Bapaknya sudah meninggal dunia ketika berdagang ke Madinah. Lalu setelah dalam kandungan Aminah pula, ibunya tidak pernah merasa kepenatan, tidak pernah merasa keperitan ketika mengandungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan boleh kita bayangkan, ya, seorang ibu, ya, 9 bulan mengandungkan anak, tidak ada rasa apa-apa. Coba kita contoh, kita tengok ataupun kita tanya bapak kita,
Yang masa kau mengandung anak kita pertama, itu apa kau rasa? Apa yang sering kita cakap? Bang, rasanya orek. Biasanya orang kita, biasanya kita terima kita. Terus sekarang mau sesuatu mau tanya? Tidak. Abang mau tanya, masa kau mengandung anak kita pertama itu macam mana perasaan? Bang, kau nampak tak? Apabila kau minta buat kopi pun, sebelah kanan kau membancu minuman, sebelah kiri kau memegang pinggang. Bayangkan betapa perihnya itu. Tiba-tiba pula pergi hospital, naik pula kandungan gula isteri. Risau pula bayi pula jadi gemuk. Kesian kan isteri kita kan? Bayangkan ibu kepada baginda Rasulullah SAW tidak pernah merasa keperitan ketika mengandungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 hari ataupun 50 hari dalam kitab Syama'il Muhammadiyah menyatakan ada satu peristiwa yang besar sebelum lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Pertama, kalau kita lihat Nabi dilahirkan pada 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Kenapa tiba-tiba ada tahun gajah ni Ustaz? Biasa aku tengok filem ombak saja, ada gajah di sana. Tiba-tiba Nabi ini pula tahun gajah pula. Apa ceritanya? Bermula ceritanya begini tuan-tuan. Dalam kitab karangan Indonesia, Sirah, ya, kitab Sirah. Ketika 40 hari ataupun 50 hari sebelum kelahiran Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang raja, yaitu yang diberi nama Raja Abraha, ingin menghancurkan Ka'bah. Kenapa dia tiba-tiba menghancurkan Ka'bah? Dalam kitab jelas menyatakan punca Raja Abraha ingin menghancurkan Ka'bah simpel saja tuan-tuan. Raja Abraha telah mencipta satu mahligai, satu kuil yang cukup hebat, cukup cantik, cukup indah di zamannya. Tetapi datang seorang penduduk Mekah, tiba-tiba kencing di dalam mahligai tersebut. Bayangkan tuan-tuan, ya. Contohlah, Masjid At-Taubah ini sudah cantik. Datang seorang saudara kita daripada sahabat 6 contoh-contohan. Jangan lapor pada sini Ustaz ini. Ini contohnya pula sahabat 6, ada pula pengurus di sini. Binas. Ya. Contoh saja. Contoh ada jemaah daripada kampung lain datang pergi Masjid At-Taubah, tiba-tiba dia kata cantik. Tiba-tiba dia kencing dan mudah. Inilah perumpamaan yang berlaku kepada Raja Abraha. Lalu apa kata Raja Abraha? Siapa mereka yang berani memkotorkan tempat yang indah? Lalu apa kata pengikut Raja Abraha? Yang telah kencing dan ludah itu adalah penduduk daripada Mekah. Lalu apa kata penduduk Mekah ini? Sesungguhnya tempat ini adalah yang tercantik, tetapi tidak sesuci Ka'bah. Bayangkan. Lalu apabila Raja Abraha ini dapat mengetahui, dapat mendengar, dia kata dengan para panglima bala tenteranya, siapkan bala tentera kita, kita akan pergi ke Mekah untuk hancurkan Ka'bah. Ya, jadi dipendekkan cerita. Sebab kalau saya cerita satu pasal perang sampai belum habis lahir Nabi kita, cerita pasal perang Raja Abraha. Dipendekkan cerita apabila sampai sahaja di kawasan Makkah ketika itu, datanglah datuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abdul Muttalib, ingin bertemu dengan
Raja Abraha. Apa yang berlaku tuan-tuan? Apabila Datuk Nabi sudah sampai, lalu apa kata Raja Abraha? Ya Abdul Muttalib, orang yang penting di Makkah, sesungguhnya kedatanganku adalah untuk menghancurkan Ka'bah. Ya? Maka keluarlah kalian daripada tempat ini. Apa tujuanmu datang bertemu denganku? Kata Raja Abraha. Kata Abdul Muttalib, santai-santai saya menjawab, saya datang ke sini bukan mau berperang dengan engkau, wahai Raja Abraha. Aku datang sini mau ambil balik unta yang kau tangkap 100 ekor. Dia mau datang kerana mau ambil untanya saja. Dan setelah dia ambil unta, Abdul Muttalib ini menyatakan kepada Raja Abraha, jika engkau ingin menghancurkan Ka'bah, kami tidak akan menghalangmu, kerana Ka'bah itu ada penjaga. Penjaganya bukan kami, tetapi di langit. Lalu setelah Raja Abraha menyiapkan bala tenteranya untuk menghancurkan Ka'bah, dengan izin Allah datanglah burung-burung ababil ini sambil membawa batu daripada neraka Allah sebesar kacang hijau sahaja. Lalu dihumbankan, dihujani kepada bala tentera Raja Abraha, maka hancurlah mereka kerana batu daripada neraka. Menurut riwayat menyatakan, apabila biji sebesar kacang hijau itu menyentuh kulit Raja Abraha, melecur dan seumpama nanah ia mencair, terkena daripada api neraka. Ini sebelum kelahiran. Dan setelah kelahiran baginda Rasulullah SAW pula, macam-macam berlaku perkara yang ganjil. Dalam riwayat menyatakan, seminggu ataupun sebulan kelahiran, sebelum kelahiran baginda Rasulullah SAW ini, bumi Makkah telah menjadi bumi yang subur. Pokok-pokok yang layu, bunga-bunga yang tidak ada bunga pun tumbuh mekar, ya, kerana lahirnya keberkatan seorang Rasul yang terakhir, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, rumah tempat kelahiran baginda, menurut riwayat menyatakan, muncul suatu terang benderang, cahaya nur yang terang benderang, sehingga menyilaukan sesiapa yang melihat. Dan jelas menyatakan, setelah lahirnya baginda Rasulullah SAW ini, Rasulullah SAW dalam riwayat menyatakan telah dikhitankan, sudah disunat. Sudah disunat, sudah dalam keadaan bersih, jelas menyatakan dalam hadis riwayat menyatakan, dan ketika dilahirkan itu, ibunya Aminah tidak ada merasakan kesakitan. Hari ini, kalau kita buka radio, jarang kita dengar lagu-lagu tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melainkan kalau kita buka IKIM FM. Betul kan? Zaman saya dulu, zaman kecil-kecil dulu, selalu saya dengar. Pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang putra, Muhammad nama diberi, Siti Aminah ibunya, Abdullah nama ayahnya, tinggal di sebuah kota, Madinah tempat tinggalnya. Betul kan? Hari ini susah sangat mau dengar lagu. Ini anak-anak ini.
maulid. Didengar oleh orang-orang tua, nah inilah ajaran kamu disesatkan. Mana ada maulid, maulud seperti itu. Betul kan? Beliau-beliau kita ini biasa sebut, ayolah kita pergi masjid, ada sambutan maulud. Nah, ya. Anaknya cakap, bapak habis belajar, woi pak, di mana kau belajar ini? Mana ada maulud, maulid pak? Kata bapaknya, inilah kamu ini, baru setahun jago belajar, yang maulud pun jadi maulid. Ajaran sesat dari semua. Baikkan betul. Jadi akhirnya anak sama bapaknya bergaduh karena maulud sama maulid saja. Akhirnya dua-dua tidak pergi masjid. Maulid ini adalah kita coba memperingati kelahiran junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini ada sudah pahaman dia kata, jangan kamu ikut sebut maulid itu ataupun maulid Rasul itu. Rasulullah tak pernah buat. Ada sudah ajaran itu sampai ke tempat itu. Ya? Jadi saya mohon, kalau ada pandangan individu yang begini, tanya dulu dengan dia. Kenapa kau hidup zaman Nabi? Nah, ini masalah orang kita. Ya, sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit bid'ah. Ini masalah kita. Ya, tanda kecintaan kita kepada Rasulullah SAW dengan adanya sambutan seperti ini, jangan diam-diam di rumah tuan-tuan. Mari kita bersama-sama. Kita selawat ramai-ramai. Boleh? Ya. Sebelum itu, semua ajak kita sama-sama selawat. Boleh? Boleh. Ya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tengok anak-anak semangatnya ni bergegar masjid ini, subhanallah. Bapak-bapak pun diam-diam tidak bisa bisik. Kan? Tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana tuan-tuan, kenapa kita perlu cinta kepada Nabi kita ini lebih daripada ibu bapa, anak-anak dan juga manusia yang lain? Kerana dalam sebuah hadis, ya, pernah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar apabila bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar menyatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sesungguhnya engkau adalah insan yang kukasihi, tetapi diriku sendiri aku lebih kasihi darimu ya Rasulullah." Lalu apa kata Rasulullah? "Ya Umar, belum sempurna imanmu," kata Rasulullah. Lalu apa kata Sayyidina Umar? "Jika dengan itu katamu ya Rasulullah, engkau adalah insan yang pertama yang aku kasihi dan aku sayangi lebih daripada diriku sendiri." Bayangkan bapak. Lalu apa kata Rasulullah? "Maka sempurnalah imanmu." Ini kata Rasulullah. Artinya, jika kita sudah rajin sholat, datang ke masjid, amalan sunnah Rasulullah, banyak perkara sunnah, betul kan? Ya, contoh, kita masuk masjid kaki kiri ke kaki kanan? Betul ini. Ustaz tampak tadi tidak pun menembak kaki kiri ke kanan, kaki kiri pun dia langkah masuk. Betul kan? Kaki kanan ke kaki kiri masuk masjid? Kaki kanan. Keluar masjid kaki kiri ke kaki kanan? Kenapa kaki kiri? Sebab kaki kiri tak salah. Kerana sarangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita masuk ke tempat ibadat, tempat yang mulia, hendaklah menggunakan kaki kanan. Kita keluar daripada masjid, kenapa kita menggunakan kaki kiri?
kita melangkah menggunakan kaki. Bayangkan, sudah dapat pahala. Masuk masjid dengan kaki kanan dapat pahala pertama. Lepas itu kita doa lagi, kan? Doa masuk masjid, keluar masjid kita doa lagi. Banyak pahala yang kita dapat. Karena itu adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ibu-ibu atau bapak-bapak, saya tahu juga apa yang sudah selalu dorong ingatnya. Biasanya lah, kalau bapak-bapak kita ini, Ustaz, saya pun juru nikah contoh, ya, juru nikah juga dilahadan. Sikit-sikit asal ceramah, asal sunnah, nah jumpa saya, Ustaz, saya ingin menjalankan sunnah. Sunnah apa itu Tuhan? Ya Rasulullah juga berpoligami. Jumpa Ustaz pula, saya ingin menjalankan poligami Ustaz. Sunnah Rasulullah ini, jika lebih kami daripada satu. Banyak sunnah poligami yang diingat, kan? Ini hebat juga nih. Beliau-beliau kita, dan apabila sudah berumah tangga, sudah berpoligami, nah sekali berpoligami baru mulai ada sedang. Rupa-rupanya ini yang merasa indah. Rupa-rupanya sekali di rumah pakai periuk sama kuali sebagai perisai kembali. Sebelah bilik dan istri bisik, sebelah bilik istri pun bisik. Inilah sunnah. Tapi jika kita ingat kepada sunnah Rasulullah, Rasulullah tidak berkahwin selagi istrinya Khadijah belum meninggal dunia. Setelah Khadijah meninggal dunia, barulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan wanita yang lain. Betul. Masalahnya kita hari ini mau berpoligami itu sunnah, tapi yang dipilihnya yang perawat-perawat. Nah, binasa. Nah, tapi kita malam ini bukan cerita pasal poligami. Oh, Ustaz, poligami lagi. Ya. Banyak perkara sunnah yang perlu kita buat. Apabila kita masuk tandas, kaki kanan ke kaki kiri. Siapa saja dengan dari kaki kanan ke kaki kiri. Sebab itu adalah tempat yang kotor. Kaki kiri tuan-tuan. Ya, masuk tandas pun sudah dapat pahala. Banyak perkara sunnah yang kita boleh buat, yang kita boleh tunaikan, dapat ganjaran pahala yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling penting di dalam kehidupan kita, ya, pertama, jika kita ingin Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingati kita, kena perbanyakkan zikir la ilaha illallah. Ini yang pertama. Yang kedua, jika kita ingin insyaallah mendapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, perbanyakkanlah selawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam perjalanan kita hantar anak ke sekolah sebagai contoh, selawat, ajak anak-anak untuk selawat kita kan? Banyak selawat. Kita tadi sallallahu ala Muhammad. Ini selawat pertama. Ada lagi selawat kedua. Sahabatul muayyad. Yang ada pun selawat. Salatullah selawat, kan? Apa lagi selawat? Ya, qala'il badru alaina. Banyak selawat. Biasakan anak kita mendengar selawat kerana tidak ada insan yang lain dapat membantu kita. Ya, dalam kitab akhir selamat menyatakan tuan-tuan, ya, apabila kita berada di padang mahsyar, seorang ayah akan lupa
istri dan juga anak-anak. Seorang ibu akan lupa kepada suami dan juga anak. Seorang anak akan lupa kepada kedua ibu bapa. Tidak ada insan lain yang mampu membantu kita melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dalam riwayat menyatakan seorang pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat membenci Rasulullah, yaitu Abu Jahal ke Abu Lahab. Pakcik yang sangat membenci Rasulullah, Abu Lahab, ya, yang paling benci kepada Rasulullah. Tetapi ketika lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insan inilah yang paling gembira. Tetapi setelah wujudnya Islam, ya, berita dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, dialah insan yang amat membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dalam riwayat dikatakan dalam keadaan macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini masuk ke neraka Allah, ya, telah disiksa dia. Tetapi setiap hari Isnin, kerana tanda kecintaannya kelahiran Rasulullah ketika itu, setiap hari Isnin macam Rasulullah ini direhatkan daripada siksa neraka. Begitu juga, ya, seorang pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketika berperang bersama-sama dia, yaitu namanya Abu Talib, yang memelihara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, ya, pun sama tidak dapat hidayah ataupun tidak terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk syahadat. Baikkan tuan-tuan, apabila kita baca dari Rasulullah, ya, ketika Rasulullah SAW lahir sehinggalah diangkat menjadi Rasul, setelah menjadi Rasul berlakunya banyak peperangan untuk menegakkan syiar dan juga Islam, ya. Untuk menegakkan syiar itu, ya, insan yang menjadi tulang hadapan Rasulullah adalah pakciknya, yaitu Abu Talib. Tetapi pun Abu Talib ini tidak dapat masuk Islam. Dia meninggal dunia dalam keadaan kafir, ya, kerana tidak terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk syahadat. Ketika Abu Talib ini dalam keadaan sakaratul maut, di sebelah kanannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sebelah kirinya para pembesar-pembesar Quraisy. Lalu Rasulullah membisikkan ke telinga pakciknya ini, "Wahai pakcikku," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "marilah syahadat agar aku dapat memberikan syafaatku kepadamu, wahai pakcikku." Lalu dengan izin Allah, Abu Talib tidak dapat menerima, tidak dapat menyebut syahadat. Lalu seorang sahabat Rasulullah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sesungguhnya Abu Talib itu adalah pakcik yang sangat menyayangi, yang memeliharamu daripada usia 6 tahun sehingga seumurnya dewasa, bersama-sama berdagang, bersama-sama melakukan dakwah bersama Rasulullah, berperang bersama Rasulullah. Adakah engkau akan memberikan syafaat kepadanya?" kata sahabat Rasulullah. Lalu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Sesungguhnya aku tidak dapat memberi syafaat kepadanya. Aku melihatnya sudah masuk ke neraka Allah. Ibu jarinya menyentuh neraka Allah, menggelegak otak." Baiklah tuan-tuan, betapa panasnya neraka Allah ini. Baru ibu jari kaki menyentuh neraka, sudah mendidih otaknya. Ini kan pelajaran kita, ya. Jadi kita perlu menyayangi Rasulullah SAW kerana kita adalah umat akhir zaman. Ya, kita hari ini berada dalam
sedikit kita tengok berita, ya. Hari ini ramai juga pendakwa dijatuhkan identiti mereka, betul kan? Betul. Ramai pendakwa dituduh, ya, dituduh tanpa ada sahih dan tidak. Ramai yang menyatakan dia kata ramai pendakwa ini ada masalah nafsu seksual yang kena. Bayangkan. Jadi kita yang membantu para pendakwa untuk meneruskan syiar. Ya. Pertama, kita ingin mengejar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, mudah-mudahan menganggap kita ini sebagai umat. Ini yang pertama, paling penting. Ya. Kita rajin sholat, tapi tidak yakin dengan syafaat Rasulullah, maka terbatal iman kita. Terbatal iman kita. Kita rajin ke masjid, rajin dengar ceramah, tapi kadang-kadang, betulkah Nabi bikin Isra wal Mi'raj naik tangga tiba-tiba sampai ke langit? Bayangkan, bagaimana kita merasa sayang kepada Rasulullah? Beli kitab, beli buku tentang pribadi Rasulullah, contohi pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini saya kongsikan dengan tuan-tuan. Pernah sekali seorang wanita Yahudi, ya, wanita kafir, ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, sambil membawa sebiji limau yang sangat cantik luaran. Cantik luaran. Dan apabila bersentuhan dengan para sahabat, ya, yang heran para sahabat ini, kenapa limau dikupas oleh Rasulullah? Rasulullah itu makan sendiri. Heran para sahabat. Lalu para sahabat ini apabila perempuan Yahudi ini keluar setelah berjumpa dengan Rasulullah, sahabat ini bertanya, ya Rasulullah, sampai betul hati macam kita lah kan? Nampak buah limau macam sedap. Kita tanya sama kawan kita, wih geng, kau ni makan sorok-sorok sedap lah limau tadi kuning. Lalu apa kata Rasulullah? Wahai sahabat, engkau nampak limau daripada luaran itu nampak sedap, tetapi apabila aku memakannya, wahai sahabatku, limau itu sangat masam, kata Rasulullah. Masam tuan-tuan. Tetapi para sahabat tidak nampak muka Rasulullah itu nampak masam. Contohlah macam kita, kan, dibagi uang. Boleh kita tutupkah kita makan kita merasa liman itu? Tak mampu tuan-tuan. Betul kan? Apalagi limau. Kita pergi restoran, kita minta Nescafe naik, dipanggil, ini loh, macam kurang susu ini Nescafe. Itu baru restoran. Kalau di tempat ruang tamu, ada tamu tamu, kan? Kita pergi rumah kawan kita, tidak sanggup cakap di depan, tapi pulang ke rumah, oh ini tak susu di rumah kawan kita tadi. Minumannya itu kan, kedekuan pulang yang punya susu itu, dikira ini sunnah Rasulullah, ya. Apabila kita diberikan sambutan sebagai seorang tetamu, hargai perasaan kita sebagai seorang tetamu. Ini sunnah Rasulullah. Apalagi sunnah Rasulullah? Rasulullah adalah insan yang paling suka senyum. Senyum ini saya bagi 3 tips. Suka senyum Rasulullah, ya. Pertama, senyum semanis-manis senyuman. Boleh? Senyum seikhlas hati. Yang kedua, senyum kerana ingin mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kedua. Dan yang ketiga, kalau senyum, jangan senyum sorang-sorang tuan-tuan. Senyum kena ada kawan.
Kalau senyum seorang-seorang takut kita dianggap gila sudah orang. Jadi jangan senyum seorang-seorang. Kalau senyum dengan kawan-kawan ada di hadapan boleh. Jangan senyum seorang-seorang. Takut kita dipanggil miring-miring sudah boy-boy. Tak boleh. Dan pada masa yang sama Rasulullah SAW juga suka memberikan salam. Suka memberikan salam. Untuk ini tidak boleh. Hukum kita memberikan salam itu wajib atau sunnah? Sunnah. Sunnah. Tapi jawab salam itu wajib. Jumpa rekan kita sama-sama kerja. Assalamualaikum. Tengok saya bagi salam dan ada jawab salam. Bagi salam. Assalamualaikum. Bagi salam dengan kawan-kawan kita. Sampai tempat kerja. Assalamualaikum. Okey tak? Apa kabar? Sehat tak? Ini jumpa kawan. Jumpa. Kalau kau tengok lewat dengan semalam. Apalagi kawan kita tu cakap, aduh, dia suruh lupa bayar semalam ini, tak pun nampak. Padahal kawan kita tanya ni, dia cerita ni, dia kata Muhammad Salah mencari banyak gol, hat-trick. Hat-trick jaringannya, bukan dia tengok lain pun, dia tengok game score saja, keputusan perlawanan. Begitu juga apabila makan. Banyak perkara sunnah yang kita boleh amalkan sebaliknya. Karena dua pusaka yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW ini menjadi satu sandaran kita dalam kehidupan kita. Contoh kita beli TV. Pernahkah kita beli TV? Kata Cina kan, bos, kau sudah bayarkan TV ini, sama kan tentu TV? Tidak kan? Cina dia akan beritahu dalam kota itu bos ada dia punya buku manual, betul kan? Begitu juga dengan kita yang hidup ini sebagai umat manusia. Kita ada buku manual kita, yaitu Al-Quran dan juga As-Sunnah. Berpegang teguhlah kepada dua. Rajin-rajinlah membaca Al-Quran. Ketika membaca Al-Quran, anak-anak sekalian, niatkan untuk pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika baca Al-Quran, ketika mengaji, ketika kita mengaji, niatkan pertama khusus untuk Nabi kita, untuk Nabi kita yang pertama. Yang kedua untuk siapa? Walaupun kita tidak suka, bapak hari-hari malam-malam makan pergi mengaji, sudahlah bukan sekolah, diwajibkan lagi malam-malam pergi mengaji. Yang kedua, niat untuk ibu bapa kita. Tidak kira ibu bapa kita sudah meninggal dunia kan, masih hidup kan, niatkan untuk kedua ibu bapa kita. Kerana tanpa kedua ibu bapa kita, tidak lahir kita ke dunia. Rasulullah SAW masih dalam kandungan lagi bapaknya sudah meninggal dunia. Usia Rasulullah SAW 2 tahun, meninggal pula ibu yaitu Aminah. Bayangkan tuan-tuan, berapa tahun sahaja dapat merasai kasih sayang ibu. 6 tahun, umur usia 6 tahun barulah meninggal ibunya. Bayangkan tuan-tuan, usia 6 tahun, kalau kita kira hari ini anak-anak kita masih tadika, masih belajar tadika, ibu bapa sudah tidak ada. Tetapi apa yang Rasulullah SAW buat, dia tidak dipelihara oleh datuk. Dan juga pada masa yang sama saya kongsikan dengan tuan-tuan. Ketika Khadijah meninggal dunia, dan setelah itu meninggal pula pakcik Rasulullah yaitu Abu Talib, berlakunya satu hijrah yang besar. Rasulullah SAW pergi ke Taif
bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar dakwanya diterima di Taif. Tetapi apabila sampai di Taif, bertemu dengan para pembesar di sana, apa berlaku tuan-tuan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihina, dilempar pakai batu, dilempar menggunakan kayu. Dalam riwayat menyatakan sehingga Rasulullah SAW cedera, kepalanya berdarah. Ya, lalu Rasulullah SAW bersembunyi di sebalik bukit. Lalu datanglah malaikatul jabal, malaikat penjaga bukit, bertemu dengan Rasulullah SAW. Kerana ketika itu Rasulullah SAW bermunajat kepada Allah agar diberikan kekuatan. Dan setelah mendengar doa tersebut, datanglah malaikat penjaga bukit ini bertemu dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, kata malaikat, aku lihat engkau bermunajat agar diberikan kekuatan. Aku lihat engkau dalam keadaan sedih dan kecewa kerana dakwamu ditolak. Pilihlah bukit, kata malaikat. Pilihlah bukit yang paling besar akan menimpakan kepada penduduk Taif. Ini kata malaikat, tuan-tuan. Contohlah kita, ya. Saya baru sampai kali di kampung sekian lah, ya. Tiba-tiba datang di kampung itu dilempar dengan najis sampai luka, contoh. Tiba-tiba datang malaikat jumpa kita. Okey. Dakwah meningkat tolak. Kau pilihlah pada bukit, akan kutimpakan sama penduduk kampung itu. Apa sama kita? Terus saya pilih, kalau tidak jatuh, tidak besar bukit itu saya buka. Bukit Silam saja. Bukit Silam itu timpa sama penduduk kampung. Hancur lebur mereka. Betul kan? Kita manusia biasa. Tapi tanda kasih sayang seorang Nabi ini, kasih sayang seorang Nabi ini menyatakan kepada malaikat, jangan wahai malaikat, aku akan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan lahirlah daripada tulang sulbi mereka insan-insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jelas pada hari ini penduduk Taif adalah 100% Muslim.